Bagan berai jede hola bagan, ye jambiji bagan, ye hogiye bagan. Ekko ye gorede lakh lakh tenga bile paide. Bana paporo do 7-8 lakh bile pai. Aro gochet pai 10-12 lakh. Boroyot pai 10-12 lakh. Ei hogiye bagan gorette, iyen goda hogiye bagan ei dogan. Te se oboladi boroi bagan, te se oboladi aro hola bagan. Indi age hola bagan ei ojol ojolun. Te malla bagan age aro. Jambiji baganan ye iben. Ei hogiye bagano sere sere al soye. Aro gocche sidibo, gocche papor ye. Iyeni al soyede. Ek side di toyede ai. Ei. Te iyot olode ek guliye te manje hone dui pagi, te tin ser pagi marer. Hogeyede oil pamo sara bojeye, aro indi gocche papor dibo moddye moddye. Ei al soyede. O dai bacche guri gorede. Sob somoi ta baganot phol, uju mane phol hanne sob somoi. Ta baganot jel no don, Changmaguno do suguri baganot ekko pollai jel don, ek bojore ek polla, ek bojore ek polla. Ta baganot ajer nei di. Gari tige pai di sob somoi. Ei.